Mae rhywun yn gallu teimlo'r tyndra yn y gynulleidfa. I was definitely in tears. Mae'r ymateb wedi bod yn huge. Dyna un o'r cynhyrchiadau gorau yn Gymraeg dwi wedi gweld ers cantwr. Dwi'n bron yn crynu achos mae grym emosiynol y cantorion mor bwerus a mae'n anodd peidio cael dy ysgwyd gyn y peth bod chdi mor gyfarwydd ar gwaith erbyn hyn. It's really dramatic and we're getting really drawn into what's happening between this couple. I'm really loving it. I'm loving the music, I love that it's funny and dramatic and a little bit saucy. Oedd y gwead rhwng y gerddoriaeth a'r geiriau yn berffeth o'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl bod cerddoriaeth gydo yn, mas o'r byd hwn, fel maen nhw'n gweud. Love the ending. And I really liked the staging as well. I thought it was brilliant the way they... Somehow the music came together, I think, Yes, at the yeah. end as well. And I liked the way the themes came back. Yes, and the ladder. Yeah. And the way, I thought that was brilliant as well. Thoroughly enjoyed it. Amser mae dyn ar llwyfan, mae'n rhywbeth yn exciting. Chi'n teimlo rhywbeth rhwng y performwyr a'r gynulleidfa fel bethau. Chi'n teimlo fe. Oedd e there in spades. Pob sydd wedi dod ata fi di dweud bod nhw wedi mwynhau a bod nhw wedi disgwyl i opera fod mor bwerus o ran y stori. Mae rhywun yn teimlo bod y tŵr bron iawn fel pethau wedi cael ei sgwennu i fod yn opera, mae o'n mor addas. Yn amlwg dwi'n arfer gyda clywed yn y iaith Gymraeg yn cael ei ganu mewn ffordd operatig, ond agoriad llyged ac mae'n ddiddorol iawn symud dihongydd drama.